naging bahag ket din ti trabaho. Amay paay panagserbi iti Apo. Takanayon amariknak dungot ti Apo. Itan inawat kon ti Diyos iti biyag ko. O Jesus, sika ti agnanayon nga ari ama idyay ngaton tainted mon gloria nga agnanayon ken ti biyag kagsak nga agnanayon ni Jesus ari nga agnanayon. Umay kayun kakabsat ko ken gagayem ko. Tahintayon at daydayaw iti Apo. Tapno ti biyag naragsak to akan kanayon. Tay problema pukawenton iti Apo. O Jesus, sikat ti agnanayon nga ari ama idyay ngaton tainted mun gloria nga agnanayon ken ti biyag kaksak nga agnanayon ni Jesus ari nga agnanayon. Ni Jesus ari nga agnanayon. Praise the name of the Lord. God bless us all. Kada kayo amin, Luzon, Visayas, and Mindanao. Don't forget, follow for more.